uMose wathi kubantu ningesabi qinani nibone ukusindisa kaJehova aza kunenzela khona namhlanje ngokuba abaseGibhithe nibabonayo namhlanje anikubuye nibabone naphakade uJehova uza kunilwela uJehova uzawenza njani uza kunilwela khuluma kakhulu lithi uJehova uza kulwela awuphinde umtshele ithi makhelwane uJehova uza kulwela ngifuna uphume la kule nkonzo yanamhlanje uma bekubuza abantu ukuthi bekuthiwani kule nkonzo obawuye kuyo hambe uyobatshela ukuthi uthiwe uJehova uzongilwela uma ungena etekisini bekubuza abantu batshela ukuthi la bengisonta khona isolo kuthiwa uJehova uzongilwela uma ufika emsebenzini nakhona ufika ubatshela ukuthi kuthiwe uJehova uzongilwela emntanami ngizomemezela ngalo nkulunkulu okuthiwa uJehova yebo unguJehova Sebawoti uyindoda yamadoda uyiqhawe lamaqhawe unguJehova Rafa unguJehova Sebawoti unguJehova Shalom unguJehova Elishama unguJehova Nisa ngithi usabuyela ekhaya labantu abakusondayo ungabesabi labantu abakuhlebayo ungabesabi labantu abakhuluma kabi ngawe ungabesabi labantu abahlangana ngawe ngoba uJehova uzakulwela bazawuhlangana umhlangano wabo uzawuhlakazeka bazawuhlangana bazawuqabana bodwa bazawuhlangana bazawushana bodwa bazawuhlangana bazawugwazana bodwa ngoba uJehova uza kulwela alivumi ibandla lithi amen angisho ukuthi uJehova uzawenza njani uza kulwela ngithi kuwena namhlanje ungabesabi kade bayiqala lento ukuthi ubungayazi lento ukuthi balanda imithi bayilandela nakade bayiqala lento ukuthi bakuhlebe kade bayiqala lento ukuthi bakufisela izinto ezimbi kade bayiqala bayiqalile yangaphumeleli uma ingazange yaphumelela namanje ayisoze yaphumelela balizamile izulu kulithumela ekhaya lakho lajika izulu leyogadla bona liyophinda futhi liyogadla bona lo mkhonto abathi bazokhwasa wena uyajika uyokhwasa bona lamanzi abathi bawobilisela wena akashise kodwa ayoshisa bona lo mkhonto abathi bawugubhela wena kuyongena bona ngoba uJehova uza kulwela. Somebody shout yes. uJehova uzenza njani uza kulwela. Jehova uza kulwela. Anithi amen. Jehova uzenza njani sindlule ezintweni Ezima Shalom Siyamoba Nkosi yami uJehova uzenza njani uza kulwela. Ene lento enobuJehova inesimangaliso phakathi ngoba uvuka ekseni abathakathi bendawo sebefaza imithi yabo lapha esangweni lakho uvuke wena ungazi lutho kanti uvuka nengilosi ethunywa uJehova ukuthi kulwele nawuvuka yona bese gijima phambili nayifika labafaka imithi yabo ifika ikhahlela wena bese yadlula bavule amafastero bafuna ukuzwa ukuthi stroke simshayile bathi hayi ugibelile itaxi akashawa ngestroke nakushaya intambama baphinde bavule amafastero uyahamba yini yebo solo kuyahamba
bese begcina bathi uthwele. Hayi ukuthi uthwele mntanami. Uhamba nedoda amadoda. Uhamba nesipho ehlazinye. Uhamba noJehova Rafa, uhamba noJehova Shalom. uJehova uza kulwela. Sindlule ezintweni ezinzima awunjalo siyanqoba. Lamagibhide eniwabonayo aniyophinde niwabone. Leyikweleto oyibonako namhla ziyashabalala. Lokukhulu okubonayo namhla kuyashabalala. Labo sathana obabonako namhla bayashabalala. Lezinkingo oyibonako namhla ziyashabalala. Lamadimoni owabonako namhla ayashabalala. Labantu abakuzondayo namhla bayashabalala. Ngoba uJehova uzawenza njani? Uza kulwela.